Bawon. Jinjing dikit bang. Nya dibaginya anaknya dulu. Dibagi anaknya dulu. Iya. Wow, di banyak Barau tuh, barau tiang tuh. Ini kok. Oh. Hai, hai. Abang koyo. Anak barau. Ntar lagi babon. Oh, anak barau. Oh iya. Tiba dekannya gua. Wah, itu besar itu, bro. Double strike kita. Nah, itu babon itu. Babon barau. Wah, pas. Babon barau, double strike. Lah nyenang lang takir ga. Strike. Anak babon. Hai, lepas lagi dia. Babon. Lepas. Kanai tuh gabus tuh. Babon bro. Babon. Besar bro. Gabus. Kuar ya. Gabus. Ya. Assalamualaikum. Oh, putus ah. Putus juga dia. Gabus besar. Danau ya. Nah, salah aku kira mau kemana? Iya tadi. Ya putus dia dulu. Putus. Tali lo ah. Itu tali banyak. Putus lagi ya.
putus babon kita. Babon. Đèn qua thôi nhé, đục đèn nangkap qua tuh ya, apa aja kunangnya. Con này là nào con này là main con tí nhẹ keluar nih siangnya main kan Muka ni. con này nhẹ quá dạ